Hia wia dis elra Maun. Dee vetalt von sien Noba. Hee sajcht: "Mien Noba, daut es een Stäla. Daut es een Maun, waut veschiedne Dinja jestolen haft von de gaunze Omjäajent. Un daut es dee, wan hia Dinja wajchkomen, dee haft dee jenomen." Hee haud soo väl jerät äwa sien junga Noba, daut een Dach daut Jesaz, de Obrichkjeit, de Pliessen, dee kjeemen am holen, nämen am met, stoppen am en un finjen ut, daut daut opp iernst stemt, waut dis oola Maun jesajcht haft. Wan mearere Doag verbie sent, dan woaren see en, derch Unjasieekjungen, daut dis junga Maun, dee haft niemols waut jestolen. Daut es nich aun soo, waut dis oola Maun jesajcht haft. Wan hee rut kaun, dan vekloagt hee sien Noba un sajcht: "Doa well ekj waut met jedonen han, daut hee mie vekloagt. Ekj han niemols waut jestolen un jie han daut bewäsen." See motten ver Jerecht komen, un wan see doa ver Jerecht sent, dis oola Maun sajcht: "Weetst, daut wieren bloos Wieed. Ekj spoos bloos, daut wieren bloos Wieed. Ekj meen daut goanich soo." Un de Rechta sajcht: "Daut wieren bloos Wieed? Du saust no Hus gonen. Un opp dän Wajch, wan du no Hus jeist, dan well ekj han, du saust een Blaut Papia nämen un du saust die aules noppschriewen, waut du jesajcht hast äwa jan Maun. Schriew doa aules nopp, jieda Bät, waut du jesajcht hast. Dan, wan du jeist, dan saust du daut en fiene Bieta rieten, daut Papia eefach gaunz entwee rieten. Un dan schmitst daut wajch. Wan du no Hus jeist, latst daut flieen un schmitst daut wajch." Dis oola Maun, dee schrift doa aules nopp, schmitt daut wajch. Un näakjsten Dach, wan hee trigjkjemt un hee es ver dän Rechta, dan sajcht de Rechta: "Ea ekj die saj, waut diene Strof es, saust du veleicht wajchgonen un aul de Papieren trigj toopläsen, waut du jistren wajchjeschmäten hast." Un dis oola Maun sajcht: "Daut jeit nich. Woo schauft daut? Daut jeit nich. Daut kaun ekj nich. De Wint haft dee metjenomen, dee sent wajch." Un de Rechta sajcht: "Daut stemt. Un soo es daut uk. Du sajchst, daut sent bloos Wieed. Daut selwje, waut du äwa dän jungen Maun jesajcht hast, daut es een Stäla. Du sajchst, daut sent bloos Wieed. Daut es wajch. De Wint haft daut metjenomen. Un daut woat niemols mea endren. Un hee haft bie väle Menschen dän schlajchten Roop, waut du am jejäft hast." En Jakobus Kapitel 3, Varsch 5 un doa wieda, doa sajcht daut, daut soo es uk de Tung, bloos een kjlienet Jliet. Oba waut von groote Sachen kaun dee aunrechten? Woo väl Striet, waut von groota Woolt kaun daut aunrechten? Waut es diene Tung? Waut es miene Tung? Es daut een Jliet, waut Goodet brinjt fa aundre Menschen? Ooda deit diene un miene Tung väl mol Striet aunreeden, Trubbel aunreeden, Pluderieen aunreeden, wua väle Menschen unja lieden doonen? Ekj well die Moot toospräakjen: Pauss opp, waut du met diene Tung deist. Pauss opp, waut ekj met miene Tung doo. Wiels dee kaun väl, väl Striet aunreeden. Mucht Gott ons halpen, daut wie Menschen sent, daut wan wie räden, daut et es toom aundre Menschen oppbuen, toom aundre Menschen wieda wajch brinjen un nich Trubbel moaken. Wiels waut wie sajen, de Wint nemt daut met un daut jeit niemols mea trigj to moaken. Pauss opp no diene Wieed, daut daut Wieed sent, waut oppbuen un nich raufrieten. Gottes Säajen.